meilleur matin au monde. On est au Elephant Nature Park, qui est un sanctuaire, en fait un refuge pour animaux qui ont jadis été maltraités. Puis là, comme vous pouvez voir, c'est des éléphants qui sont en arrière de nous. Fait qu'aujourd'hui, le plan, c'est qu'on se promène dans le parc, on voit des beaux éléphants, on les nourrit, on les baigne, on les aime, puis c'est ça. Parce que dans le fond, ici, ils sont tous entièrement libres, là, tu sais, c'est juste les éléphants qui ont envie de venir nous voir, qui viennent nous voir, qui ont envie de manger, qui viennent manger, tu sais, ils sont pas obligés de rien faire, ils peuvent tous rester loin dans la jungle s'ils veulent. Puis c'est ça qu'on voulait en fait. Là, ouais. C'est le parc qui est reconnu pour être comme plus éthique. Ouais, pas de tour, on peut pas les monter, rien de tout ça, là, parce que ceux qui font ça, c'est parce qu'ils ont été très maltraités. Ils ont subi du renforcement négatif, donc beaucoup de punitions, des chocs électriques, des gros sévices corporels pour apprendre à être montés, parce que c'est des animaux qui sont très têtus, puis que normalement ils se laissent pas monter facilement. Fait que quand on voit des animaux des éléphants qui se font monter, c'est parce qu'ils l'ont pas eu facile avant. Fait qu'on n'encourage pas ça. On les aime puis on les laisse libres. Puis il y a plein de chiens, puis de chats, puis de buffles, de plein d'animaux dans le fond, aussi. C'est un refuge pour plein d'animaux, finalement. Ouais. Fait que là, il y a comme 400 chiens en liberté qui se promènent, puis sont beaux, puis on les aime. Genre lui, qui est juste là, pendant qu'on vous parle, il fait son petit dodo au soleil. Il est prêt pour la prochaine. Mioum! Ces deux éléphants-là, ils vont toujours être vus les deux ensemble parce qu'ils sont des meilleurs amis. C'est trop cute. Ils sont arrivés ici en même temps. Ils viennent du même coin de la Thaïlande. Puis depuis, ils sont inséparables. Puis elle a 80 ans. Puis elle a comme dans cinquantaine. 60. Ouais. Son nom à notre éléphant, c'est Bunmi. Ouais, Bunmi, elle avait bon appétit, Bunmi. Mon melon est prêt pour elle. Allez, Bunmi. Elle mange, mais elle recrache la... Non, c'est ici, Bunmi. Bunmi. Tiens, Bunmi. Bon appétit. On voit que ça, c'est les déchets de Bunmi, puis ça, c'est de l'autre. C'est que Bunmi, elle a un problème de dents. Fait qu'elle pouvait pas manger les plures. Ok, ça, ici, il explique de où viennent les chiens qui sont dans le refuge. Fait qu'il y en a qui étaient dans des inondations qui ont été repris. Ça, ici, c'est des abattoirs de chiens. Puis ça, c'est comment t'appelles ça, là? Où ce qu'ils font pas pousser des chiens, mais Sarah, comment ça s'appelle, le mot? Comment ça s'appelle, le mot? Quel mot? Les puppy mills. Les puppy mills. Où est-ce qu'ils font pousser des chiens? Ouais, quand ils font plein de chiens. Il y a un mot pour ça, mais on est trop overwhelmed par toute la beauté pour s'en souvenir. En tout cas, vous savez de quoi qu'on parle. Usine à chiots, c'est ça, bon. Oh, c'est rugueux. Ça a des petites poils. C'est comme si elle s'était pas rasée depuis vraiment longtemps. Oh. Mais je l'aime. Celle-là, elle a été frappée par une voiture. Fait qu'elle a un problème de hanche. Elle était utilisée comme pour mendier sur la rue. Celui-là que vous voyez ici avec le bandage sur le pied, ben imaginez-vous donc que c'est parce qu'il a pilé sur une mine puis ça a explosé sur sa patte. Donc là, ben il le soigne avec des antiseptiques puis des bandages. Elle lave sa nourriture en la fouettant sur l'arbre. Mais là, évidemment, comme je viens de dire ça, elle le fait plus, là. Bon, comme ça. C'est pas parce qu'il est fru contre l'arbre. Oh, il est heureux. Celle-là, je sais pas si vous arrivez à voir, mais elle a une fleur sur son oreille.
Puis c'est pas par souci d'esthétisme, c'est parce que son oreille avait été percée par son propriétaire avant, avec un crochet pour pouvoir l'enchaîner, pour pouvoir la monter puis la contrôler par les oreilles. Fait que quand il est arrivé ici, ben ils ont mis une fleur pour boucher le trou. Puis là, ben, elle est un peu sensible. Là. Quand on la touche, il faut pas toucher à ses oreilles. On comprend. Quand elle vient sur ce bassin-là, c'est pas pour boire en fait, c'est pour se rafraîchir parce que c'est pas de l'eau propre. Puis elle le sait. Fait qu'elle vient, puis elle prend un peu d'eau, puis elle se splash avec. Ça te rafraîchit un buffle. Celle-ci, elle a été rescapée d'un cirque à Phuket. Puis elle a une malformation à son pied droit. Ouais, son pied avant droit. Puis ça fait juste 3 semaines qu'elle est ici. Fait que là, il la laisse ici le temps qu'il la guérisse, parce que là, elle va pas assez bien pour aller avec les autres. Puis après ça, ben, ils vont voir avec qui qu'elle va se faire amie, parce que tout naturellement, ils se mettent en gang, là. Puis là, apparemment, déjà, il y en a qui ont montré de l'intérêt. Mais là, elle est juste pas assez bien encore pour aller avec eux. Fait qu'ils attendent un petit peu. Elle n'est pas peureuse des buffles. Nous, on a tout arrêté, puis elle avance en applaudissant. OK, non, il nous contourne. Il nous charge pas. Il est bien smart. Qu'est-ce que tu veux faire avec une belle face de même? Oh, c'est un bon chien. Puis lui aussi, c'est un bon chien. On va voir les bébés éléphants. Puis c'est beau autour de nous. Et ça, c'est vraiment beau. Hop, ouais, ça fait mal parce que c'est sec le plancher. Sauf à des spots où que là, c'est mouillé. Puis là, on réalise que... Après avoir mis le pied dedans, ça peut juste être la piste d'éléphant. Regarde, hein? On les aime à ce point-là. On se promène, puis là, juste comme ça, pouf, un éléphant. Il se dirige vers la rivière, lentement mais sûrement. Il s'en va se baigner, probablement, avec ses amis. Oh, Galédon. Il y en a un qui est couché. Il est bien. Plouche. Lui, ça doit être un bénévole, là, qui travaille ici. Ouais, je parlais de l'éléphant qui était malade. Ah, OK. Il y en a 2, là, dans le petit. Oh, ça lui fait du bien de se faire arroser la face. Moi, je dirais, arrête de m'arroser. Mais l'éléphant, lui, est content. Non, ça leur a fait du bien. Ils ressortent, là. Ah! Une grosse face. Qui vient se mettre devant mes beaux éléphants d'amour. Check-le courir, lui! Faut qu'on se danse. Ah, on entend les petits sons, les petits couinements qu'ils font. Ah, c'est trop cool! Oh, ils se parlent! On est en poussière. Mon Dieu, il y a du souffle! Ou c'est un gigopette? Hey, c'est ça, c'est pas Jurassic Park? Là, ils font ça après s'être baignés dans la rivière. Ils se garochent de la bouette dessus. Ils sont contents. Lui, il fait plus juste se lancer de la boîte, là, il se roule dedans. Il est drôle. C'est mon préféré. Bon, ça fait du bien. Par où ça passe. C'est cute. Il fait cramper tout le monde. Il s'est couché tantôt à plat trompe. Refais-le. C'était cute. Lui, il a 28 ans. Il a aussi une blessure à son pied. C'est vraiment difficile d'avoir. Ben, à regarder, pas à voir. Là, on le voit très bien qu'il y a une blessure. Mais je veux dire, c'est difficile
à voir les animaux qui ont des grosses blessures ou des déformations. C'est triste. Un des 400 chiens qui vient relaxer. Il est bien. Petit bébé. Puis elle, c'est la maman. Cette maman-là, elle a fait tous ces bébés-là. Ils ont entre quel âge puis quel âge? 4 et 8 ans. Ok. Puis le petit, je pense, c'est 1 an et demi. Ah, c'est trop mignon. Les chiens sont relax. Ils vont se faire kicker. Hop. On les voit bien, les petits bébés. C'est dur de filmer en regardant où on marche. Oh, Pélaï. On reste pas dans sa trajectoire. Bon. Je me suis pris, il y avait comme un petit barbecue, puis il faisait du dessert dans des feuilles de banane. Puis ça a l'air que c'est du sticky rice avec de la banane, de la noix de coco. Puis ça m'a l'air délicieux. Ah. Hop là, ok. Attends, c'était vraiment proche. Ok, oui. J'arrive à boire. Beaucoup de dons, hein? C'est-tu bien sucré? Non. Ok. Ah, tu vois? Là, on a fait une petite promenade. On est allé Voir des bébés. voir des bébés. Puis là, on est rendu à l'étape de les baigner. On les arrose pour leur faire du bien parce qu'il fait mauditement chaud. Fait que là, Sarah, moi, je viens d'y aller. Puis là, je vais vous montrer de quoi ça a l'air quand Sarah va y aller. Fait que là, tu prends de l'eau puis t'arroses. C'est de même. Ils sont contents. Apparemment, quand ils bougent les oreilles, là, quand ils les flacotent, là, ça veut dire qu'ils sont contents. C'est fini pour lui. Il est assez rafraîchi. Mais il veut quand même des bananes. Oh, ça, oui. Tout le temps comme des bananes. Un peu comme Sarah. Son dessert aux bananes. Il a décidé qu'il nous suivait, lui. Je pense qu'il veut revenir dans notre minivan puis rester avec nous pour toujours. On pourrait t'adopter. Mais non. Bye.